Bismillahirrahmanirrahim qala al muallifu rahimahullahu taala wa nafa nadumhi ya rabb al alamin amin Bismillahirrahmanirrahim mas'alat kaf ataui mas'alat kaf kaf ini al kurdi mas'alat kaf kaf ini al kurdi al, ala al, wa wa al iku utawi kotoran iku utawi kotoran al ala -badan. Kan di atas zahirnya badan di atas zahirnya badan bagian luarnya badan wal kuku wa zufri lan kuku wa surati lan bu busar busar inna sya'iku lamun timbul opo okay wasah atau muncul inna sya'iku lamun timbul atau muncul opo okay, wasah Minal badani sangkeng badan. Minal badani sangkeng badan. Kal aroki koyok keringat. Kal aroki koyok keringat. Al-mutajamid. Kang. Membeku. al yang membeku. Opo arok. Falahu mongko iku gedui alwasah. Falahu mongko iku gedui alwasah. Hukmul badani utawi hukumnya badan. Hukmul badani utawi hukumnya badan. Oleh karena itu, payung kudu mongko membatalkan. Payung kudu mongko membatalkan opo Lamsu opo menyentuhnya Opo menyentuhnya Wayakfi cukup ijra'ul ma'i opo mengalirkan air Wayakfi lan cukup ijra'ul ma'i opo mengalirkan air Alahi atas wasah atau kotoran alaihi atas wasakh atau kotoran. Fitoharati ing dalam bersuci. Fitoharati ing dalam bersuci. Sekarang wa inna sya'ah lamun muncul opo wasah atau kotoran. Wa inna sya'ah lamun muncul atau timbul opo kotoran min ghairil badani sangkeng selain badan. Sangking selain badan Contoh kalau hubari seperti debu Kalau hubari seperti debu Maka wajabat Ini salah harokat ya Wajabat mongko wajib izalatuhu Oko menghilangkan kotoran Wajabat mongko wajib izalatuhu Oko menghilangkan kotoran Ammal wasakh adaqul utawi kotoran Ammal wasakh adaqul utawi qotaran allazi yajtamiu kang berkumpul opo wasakh allazi yajtamiu kang berkumpul opo wasakh tahtal alfarri ing dalem ngisor piro-piro kuku Dibawah piro-piro kuku Maka diperiki Fa'ilam yamna mungkolamun Tidak mencegah Opo wasah Wasah itu kotoran Tinggal dikasih tandaan Fa'ilam yamna mengkolamun Tidak mencegah Opo wasah <tuh> atau kotoran Usulal ma'i'in Temukoni banyu usul al ma'i ing temutoni banyu mengkosoha soha mengkosah soha mengkosah ma'hu beserta al wasah atau kotoran al wudu'u opo wudu' al wudu'u opo wudu' Wa inmana ahlamun mencegah opo kotoran Mencegah sampai air maksudnya Wa inmana ahlamun mencegah opo wasah atau kotoran Fala mongko tidak sah wuduhnya Fala mongko tidak sah wuduhnya fil asyok Menurut kaul asyok Atau pendapat yang kuat fil asohi manul kaul walana lan iku kita wajhun utawi pendapat walana lan iku dimiliki kita wajhun utawi pendapat wajihun kang kuat wajihun kang kuat bil afwi kalawan diampuni Bil lawan kalaung diampuni. Iktaroh memilih. Iktaroh memilih hu ing wajhul Wajhul ini bukan wajah tapi pendapat ya. memilih hu ing wajhul al-wazali. Soko iman Al wazali. Al-wazali soko iman wazali wal ini lan imam juwa ini wal kofal lan imam memilih pendapat soko imam wazali lan imam juwa ini lan imam kofal bal bahkan huwa utawi wajhun Al-Haru'iku lebih jelas min hai sulokawa sangke sisi piro piro kau ida sisi piro piro kau ida kauli sangkeng pendapat bi ademihi kalawan tidak makfu atau tidak diampuni bi adamihi kalau tidak ma'fu atau tidak ma'fu tidak diampun atau tidak maafu indi indi menurut insur izil masyakatu tajlib utaisir iya Korono utawi masyakoh atau kesulitan Korono utawi kesulitan tajlibu iku nari opo masyakoh atau mendatangkan narik atau mendatangkan opo masyakoh atai sirok ing gampang sulit sulit dahulu terus baru lah seperti ini kan masak kok ya wis puasa wis gak sahur ngaji ya wahai yang uh, santri putri iklam ketahuilah bahwasanya santri putra kok pak gak sahur ini karena ada yang sahur tapi mereka kuat puasa ngaji mereka calon imam mereka calon imam yang soleh kalian semua tidak rugi mendapat satu putra anatomi ya inilah kata-kata hari ini kompak tak sahur melatih diri ya tak sahur ngaji subuh ngaji sekolah habis dur ngaji habis asar ngaji masya allah salut kan Salud. kesulitan itu akan mendatangkan kemu kemudahan belajar ya belajar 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 nah, besok jadi orang sukses usaha-usaha-usaha besok jadi orang su orang sukses Terus Faya juzu mongkau nang Faya juzu mongkau nang Takli opo Mengikuti wajhun Atau mengikuti pendapat tadi Tapi bisartihi kalau syaratnya taklid hmm. Yes, duduk-duduk nak -duduk, Insya Allah Anak papi berdiri Bisartihi kalau syaratnya taklid. Walau ba'da sholati walaupun itu setelah sholat. Apa ini? Ah. Apa sih bacanya? Terus baca sholati itu apa ini? Akhirnya. Apa ah? Intaha. Intaha. Bukan A ah atau bukan Ahun Ahin hamzah dan hak cara bacanya in intaha sudah selesai atau sudah rampung opo pengajian ini sudah selesai opo pendapat wis sekarang wafiba wafiba insya allah ini waktu saya dulu ngaji karena ini diambil dari bu yaitu mustafidi ya alhamdulillah saya hatam dan lengkap dengan sanatnya ba itu Allah bin Yahya kalau tadi kaf bin Kurdi ini ba bin Yahya Wa fi ba lan ing dalam bin Yahya rumusan semua sikatan nahwuhu sesamanya ba fi wasahil atfal ing dalam kotoran piro-piro kuku ing dalam kotoran piro-piro kuku Wazadaklan. menambah sopobah atau bin Yahya Wafas lan memperinci Wafas sholah memperinci ba'duhum Sopo sebagian ulama bayna'an yakuna ing dalam antara mihin toono Opo kotoran Ing dalam antara yang tono opo kotoran opo kotak. Min wasakhil badar iku sangkeng kotoran badan min wasakhil badan iku saking kotoran tubuh allazi la yakhlukan sulit makna aslinya tidak sepi gampangnya kan sulit anhu saking kotoran walibun sopo kebanyakan manusia walibun sopo kebanyakan manusia sulit dihindar maka saya syihu mengkosa saya mengkosa mahu beserta kotoran atau wasah saya sihu mengkosa mahu beserta wasah atau kotoran alwudu uopo wudu lil masyakati karena sulit ada kesulitan sulit dihindar wa an yatra to anyar teko opo wasah minahwi ajinin sangkeng umpamanya adonan fala mongko tidak sah opo wudhu, fala mongko tidak sah opo Hai Wahab lagi utawi iki pendapat utawi iki pendapat umilu iku condong sopo insun Umilu iku condong sopo ingsun allazi atau haza. Ilahi maring allazi atau haza. Wih, sekilas penjelasannya ini nyambung dengan yang kemarin pengaruh kotoran yang numpuk di bawah kuku. Kira-kira kalau kita wudu yang mana di bawah kuku itu ada kotoran kira-kira sah apa tidak? Uh, kemarin yang episode yang pertama, sekarang yang kedua. Kalau memang kotoran itu, uh, kalau memang uh, kotoran yang ada di tubuh atau di kuku atau di bu besar itu muncul dari tubuh itu sendiri seperti keringat, keringat yang membeku. Jadi karena lima hari nggak mandi, ya, lima hari nggak mandi, terus juga keringatan, entah karena habis olahraga terserah, atau mungkin karena tak kena pancar matahari atau yang lain, hanya <tuh> keringat, terus keringat itu hanya membeku. Sehingga ketika digaruk, nah, itu kan jadi kotoran. Berarti kotoran ini terbuat dari keringat yang membeku. Bagaimana maka kotoran ini hukumnya seperti tubuh itu sendiri. Apa artinya ketika beda jenis menyentuh, menyentuh kotoran ini, maka orang itu uh, wudhunya bah, batal. Terus ketika wudhu, atau mungkin dalam mandi, mandi besar, Cukup mengalirkan air kepada kotoran tersebut. Paham ya? Peace. Itu kalau memang kotoran itu dari tubuh itu sendiri. Sekarang kalau memang adanya kotoran itu dari selain tubuh. Contohnya dari debu. Jadi debu berterbangan. Be, be terus ada yang nempel di kuku. Dan yang lainnya yang bagaimana? Bagaimana maka sebelum wudhu harus dihilangkan terlebih dahulu. Yes. Nah, sekarang kotoran yang ada di kuku ini kalau memang sampai ini, kalau memang sampai mencegah sampainya air gara-gara kotoran ini Akhirnya air nggak nyampe ke kulit maka wudhunya nggak sah. Maka diusahakan kukunya tidak boleh pan panjang. Karena kalau panjang akan menampung kotoran-kotoran dari dari debu atau yang lainnya. Tapi kalau tidak sampai mencegah, eh, tapi kalau tidak sampai mencegah sampainya air, mungkin karena tipis, jadi tersentuh air langsung hilang umpamanya, maka tidak menjadi masalah. Lah di sini ada sebuah pendapat yang dianggap kuat, bahkan pendapat ini dipilih oleh Imam Wazali Imam Juwaini dan Imam Kofal bahwasanya itu gak apa-apa karena dianggap sebuah masyarakat kesulitan sedangkan kesulitan itu akan mendatangkan sebuah kemudahan al masyarakat tajlibu taisir dan pendapat ini boleh diikuti dengan syarat-syarat yang telah ditentukan jadi kalau kita mengikuti sebuah pendapat ada syaratnya kalau dalam yana itu ada enam syaratnya ada yang mengatakan tujuh tidak sembarang gampang itu pendapat yang lain. Terus di sini ada pendapat yang ringan, kalau kota itu sulit dihindari, khususnya bagi orang awam umpamanya, maka tidak apa-apa wudhunya sah. Tapi dengan catatan tidak bercampur dengan benda yang lain seperti adonan atau yang lainnya. Seperti itu. Al-Fatihah.